İyi günler arkadaşlar. Size E1 hatasının, koşu bantlarındaki E1 hatasının nasıl tamir edileceğini göstereceğim. Bunun için 200-250 lira verip servis çağırmanıza gerek yok. Çok basit birkaç işlemle bunu yapabilirsiniz. Bizim de sizden bir tek ricamız var. Üsküdar'daki kursumuzda okuyan talebelerimize küçük de olsa bir katkıda bulunmanız. İlk yapacağınız şey koşu bandının kafa kısmında bulunan plastiği çıkartmak. Yaklaşık 6 tane vida var. Şu görmüş olduğunuz yerlerde. Yıldız uçlu bir tornavida ile bunu çok rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Daha sonra ön tarafında 2-3 tane vida var. Toplam 6 vidayı söktükten sonra kapağı kaldırıyorsunuz. Bir dakika, kaldıramadım. Kapak kalktıktan sonra altta bir tane motor ve anakart çıkacak. Zaten o mıknatıs düşmesi hatası daha çok anakart üzerinde belli oluyor. Şu görmüş olduğunuz üstteki yeşilin altında sarı bir ışık yanıyor ve birkaç saniye sonra duruyor. Sebebi de şu: hemen motorun sol tarafında bulunan ve kenarındaki şu görmüş olduğunuz küçük aparatın karşısındaki mıknatısın düşmesidir. Biraz sert veya zamanla titreşimli olabilir. Bakın şu kırmızı görmüş olduğunuz bir mıknatıs. Bu şu işe yarıyor. Siz koşu bandında koşarken bir önünüzde metre var. Şu kadar metre koştunuz. İşte bu koşu bandı döndüğü müddetçe mıknatısın karşısındaki şeye sinyal vererek, dolayısıyla bunu sizin ölçmenizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi o mıknatıs tekrar geldi. Bir tur daha attı. İşte o zamanla düşüyor. Bakın şu karşıdaki düşmüştü. Şu anda karanlık gibi gözüküyor. Tam göremeyebilirsiniz. Fakat bunu yerde aramayın. Niye yerde aramayın? Çünkü bu buradan çıktığında mıknatıs olmasa sebebiyle hemen şu karşıda bulunan şu demirin içine yapışmış oluyor. Ben bunu çok aradım. Bayağı bir uğraştım. Sonra elimde başka bir mıknatıs yerleştirmeye çalışırken küt diye mıknatıs düşünce demire yapıştı. Elime attım, bir baktım altta başka bir mıknatıs daha var. Orijinal mıknatısını yerine koyabildim. Dolayısıyla o mıknatıs oradan ara sıra düşecek demektir. Şöyle sıkılaştırmaya çalışayım ben bu arada. Bunu siz yerine takarak ve makineyi tekrar çalışır hale getirebilirsiniz. Destekleriniz için, öğrenci yurdundaki arkadaşlarımıza destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin.